Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. West Karbi Anglong Philangpi PGR VGR alongle along tharle thekthedetlo putangte Karbi akhei atumsi chetherak meme pu pusi Litsong Rongphar pen pherangke chingdu ningjepon. Duarbagori constituency angkang BJP lapen Team Karbi Anglong atum angbong chingki chethan amei pedopon. Ongdung Raki ahormu pen inut abangphu Borpathar Police Station along kedo raikom saikhi rideng kachingnang. Non birta angton pen langpon-ik sinang. West Karbi Anglong Kheroni mate Philangpi PGR VGR along aron re pen angtan pen kevang kebe kecheso atum kedo thip an atum aphan ke tharlevek nangji pu pensi party dhorom lam chipupipin pen Karbi arat atum erset prungset pen kachesong asai simi dengponlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso asai kedeng inglen ponhoi asonsi thekponlonglo. Laso aphuthak pen kedamtang Vosik niphai 27 arni pherangke amei ingniponlo. Labangso pherangke amei along Litsong Rongphar pen kaningjepon ateng ke West Karbi Anglong Kheroni mate Philangpi PGR VGR along kebe kecheso atum aphan tharle nangji pu kachesong abangke labangke mane party mate Hemphang asong pen le kachesongpon kali. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri ladak abangke inglong aso akhei atumsi kepanong pichot. Lasi angtan pen kevang kebe kecheso atum aphan jongsi dimklong pekbomlang pulotangte mo arnisi ke methang alongri masi chedo thai avedet pu pu pen ajok pensi Karbi arat atum thurpak pen erset prungset pen semi kachesong asai semi dengponlo. Inut banghini atum labangso kachesong amei de kepametji aphan kepor-i atum dota thek. Bonsitame party dhorom alam chipupipin pen Karbi arat atum thurpak pen kachesong abangke non adhiu henlo, non labangso kachesong abangke bang akhei atum sitame Karbi arat aphan isi kephere ason dotanglo. Lasi non labangso kachesongpon kepametji kalisi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen prapjin pen eviction si putangte labangso kachesong amei de ke la-an sose amei de si semi thepon thupo pusi Litsong Rongphar pen pachinipon. Lasi PGR VGR along aron re pen kedo kebe kecheso atum aphan prapjin pen ketharleji aphan semi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan semi puthot pinpur alo pi pajirdam-etlo pusita alangli ahin pen puthot labangso pherangke amei along pen pachinipon. Karbi arat kachesong, lapuson Karbi arat atum thurpak nangli party song dhorom chipupepin pen kachesong pu lapuson kachesong avepinlang. Non detlang kachesong. Lasi non laso kachesong apor along ke penang Karbi along ke keche kebi aso atum ke non Karbi atum non ke aphrang a-Karbi kalilo. Aphrang Karbi atum sok puname son alam so kar ur ur ma mepchok halaso Karbi ke non Karbi atum ke chingri thektanglo pu nang aphere so penang ahut si labangso dolo. Sitame non abang ke ilitum abang non theklonglo, labangso along penang atum non kapangkre dolo, komane komane ke labangso kachesong along, komane kapabobji aphan kabor-i atum ta dolo. Komane komane asong atum ke labangso kachesong abang pavedette pu atum ta dolo. Lapen komane komane atum ke labangso kachesong along abang ke council kachari atum ta laso kachesong abang pabobdet ma chesongsedette pu abang kipu atum dolo. Lasi neli kipu kangtung abang labangso pherangke chatai pen pini Karbi Anglong along council kachari atum pen chenglok anuttin abang puta Karbi saise puta labangso kachesong abang nang avoid ri lapen labangso kachesong abang nang ka-suppress ji aphan bor-i gri. Nelitum labangso kachesong pen council kachari atum ta klem mesen dam mesen jilang. Labangso kachesong pen state government atum isi Karbi atum ning isipet pu kap alanglitum council kachari atum isi lamthe abang alangtum ponmelang. Ladak kether kehap, ladak kacheberji aphan, ladak kachesong abang berthipji aphan pu abang ke anuttin abang puta matha the nai. Tan thu-ong pulo tangte chesong ra penang nelitum keklem lo tang atum rat Karbi arat atum thurpak noi masa anuttin ta labangso abang ke ningje nangji lapen pathe nangji. Lasonsi ilitum non langnang, kedamtang ladak Kopili alongsi, Phelangpi alongsi labangso pulo, labangso Phelangpi along PGR VGR labangso alam kachesong cheng kepho cheng halaso tang ke, komane jongjong komane asong atum kepho lo ajoine mela rat kethurpak kali. Ilitum halaso apor kachini ke, BJP noi, Congress noi, APHLC noi, ASDC noi, song hamphang do-an tame Karbi Anglong along, Karbi, inut Karbi si areng keso, lapen Karbi atum ke pini kali, ningkan pharo, ningkan suri kedamtang anta lapuson keche kebi aso pen kepho kechok longle nangkithi, so-arlo alam ki pen chenglok penang itum lapuson kesung keboi si nangphobom pusi thurpak si itum chesonglo. Sitame non halaso along abang ke non Kopili arat ke kesung pamelo. Hala te non dam sangrang, cho sangrang, klem sangrang, business keklem sangrang si haladak pen un-an keprak pen tharlele puke chokche pusi nelitum kedamtang apor tame akimi het jong tame CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary aphan abang nelitum isi memorandum abang ilitum ahin pen pi pajirlo. Ilitum kachiningri abang ke un-an keprak pen abang eviction abang klem nangpo. Lapen anpar abang ta alanglitum aphan jongsi government pen jongsi labangso longle, laso longle ke ke inglong aso aphansi panongchot. Inglong aso apharman si Karbi Anglong Autonomous Council putang depot, lasi halaso along abang ke jasemet pet abang ke inglong aso apharman longle apotsi anut kaprek aphan abang ke laso longle avarsai abang pipedet nangji, lake ilitum ajakong helo. Ilitum ajakong pulote longle ajakong helo, itum Autonomous Council pulote kechengsi ajakong pulote longle ajakong helo, ilitum ajakong do. Lasi halaso along abangke non itum lang nang pulotangte jongsi alanglitum jongsi government scheme jongsi kopine compensation pi papi nanglitum pudun athai ave. State government pen jongsi alanglitum mane resettlement pi bini pi thar sitame hala dak abangke inglong aso Sixth Schedule area Karbi Anglong arlo alongle abang kalidet nangpo, along kaprek alangtum konat ma papi papi nang, papekji papek nang. Nagaon along papi nang, Hojai along papi nang, Guwahati along papi nang, Jorhat, Tezpur konat ma papi nang sitame Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo abang kalidet nangpo laso along abang. Lasi laso aphan itum isi pinpur lo memorandum isung tokjir pen itum labangso abang ta palilo. Lapen anpar abang ta non laso along abangke Karbi atum kaita isi chesong lo pen alom su sukarkar po lapen mepchok halaso abangsi itum theklong. Penang asong atum abang non ke songjapo kachekrong atum dopik Karbi Anglong along sitame non halabangso songjapo atum non nangbar abang ave pen itum theklongle. Konat tong ne kedo koson keklem kedam itong kachisi itum non klemlo pulotangte me-ong chot lapen kevang kelang apor tovar si cholangpo. Sitame non abangke ilitum penang asong atum pen chingki than chingvai pen chohang na chohang tame lake hevang atum an itum isi chingki than chingvai pen labangso kachesong abang isi angkungpi kachesong abang padam thor nangji lapen council aphan abang constant public pen jongsi pressure ave pulotangte ladak abang mo kevang kelang apor abang eviction abang chunchedet tahai. Lapen halabangso eviction chunchedet tanglo pulotangte Karbi atum ke amek chara thai avelo. Lake Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu kachekrong atum Karbi Karbak aso pu atum an ke labangso eviction chunchedet pulotangte labangke Karbi pu kachipu ta chetherak nai anuttin abang puta. Lasi labangso kachesong along ke anuttin ta arjap thi pen do nangpo, lapen jongsi kalilang pulotangte kevang kelang apor Karbi atum ke la PGR VGR emethang along council along labangso aso eviction keklem ta ajakong do. Laso aphi ante itum jongsi labangso eviction keklem ta jongsi pachun un-e pulote kevang kelang apor itum hemprek puke lake chethanji athai ta avelo, kemangji athai ta avelo, lapen kopine kaprek kaprek lapen anpar susi ake thia kemang ke hala itum matha damji ta itum ke thangbak ave ede chepahar jak chotlo lapen emang homan chotlo. Lasi halaso along itum non langlo pulotangte amo ta alangli ta pulo keklem kedam itum konane itum kapangkre asonsi theklonglo. Kedamtang non PGR VGR along eviction klem an alo ave punte hala Sarthe Phangcho along lake halaso abang lo pakka lo kenangpo alanglitum klemkle ke. Hala abang itum kaprek alam lo. PGR VGR pulote Autonomous Council pulote kechengsi ajakong ke longle ajakong helo ilitum along ajakong kechengsi ke. Tangte ilitum along 1946 aningkan first demarcation ke ka-notify cheng labangso PGR lapen VGR gat demarcation keklem cheng ahut halabangso alo abang avi pu alangtum. Sitame labangso aphi alo an kedo-et ke along tin along eviction keklem ta alo arim choklim pen lapu keklempo halabang ta kalilo. Non itum lang nang pulotangte, non penang atum arlo pen itum birta enlo, birta long ta longlo, nelitum birta kelong ateng pulotangte eviction keklemdetji aphan ke alo pu mukha abang ke kavedet pu kalilo, lasi non ko-an ma kedo kiri gari bomlo sitame, non kedotang an alo pen ta eviction keklemdetji aphan klem unlo pu alam ke penang atum ta chingki chethanlo lapen halaso birta abang ta nelitum ahin pen longlo. Halaso abang ke 1946 aningkan first PGR VGR ka-notify cheng halaso ka-notify pensi amutpi abang ke ilitum labangso PGR land abang ke itum jonglo. Halaso ateng pensi 1954 aningkan abang ta grazing regulation abang ke Karbi Anglong Autonomous Council nang pi-etlo. Halaso aphi ta ilitum along council along oldest chita bohi along ta revenue circle along oldest aban nai halabangso abohi along ta government land pu hadak ta tok-etlo kente. Government land tok-etlo pore dak tharliji dak kopi adim kaselamji hala abang ta Karbi Anglong Autonomous Council ajakong si dolo. Session arlo non cheparai det pen alutum chingki chethan pen non itum chepek ni. Hala abang dingding isi lo. Lapen anparta alangli amo ta pulo 1975 aningkan Kheroni Police Station ka-establish cheng. Halaso ahut ka-establish ahut ta haladak alo along dolo, konat an alongle kosose area ma puke dak ke Dikreng PGR, Kheroni Ghat PGR, lapen anpar abang ta penang ladak laso Phelangpi, ladak labangso Phelangpi along laso PGR VGR amen ke hadak halaso along alo along ta jongdak tokdak toklo. Tangte itum along halahai ta angkon official record sai chilo. Halahai a-record pen itum klemji pu me klem un ajak abang itum council ajakong ke chepharang ni. Ilitum legislative itum methang along ajakong do, executive itum ajakong do, autonomous council puke methang. Kedamtang Vosik niphai 27 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency BJP lapen ke CEM, EM, MLAs atum pen chethan chemu amei padopon. Duarbagori VDC a-chairman Saikor Rongphar pen kachepempu pon amei along aliha aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, East Karbi Anglong BJP ameiphu Roland Killing, EM Richard Tokbi lapen EM MAC lapen Duarbagori constituency angkang BJP klembangpu bangphi atum ta labangso chethan chemu amei along chetongdun. Labangso chingki chethan amei along jasemet pet labangke kedamtang MP kilik ahut a-polling tin along pen ko-an pensi vote kalakha pen kelongdunlo pu labangso a-report paklangpon rintilo. Lapuson apor ahut MAC development fund sitame 1 crore, agriculture pen sitame bangpho atum aphan kove arong ronponlo. Lapen council pen sitame Duarbagori rong asar amei atum aphan sitame sai hem kekimponji aphan sitame 8 lakhs atangka pen sitame order pipon-etlo. Anpar sitame Bagori Nikunjan Baptist Church atum aphan sitame lakh 4 a-work order pipon-etlo. Lapen Howraghat LAC MAC Dorsing Ronghang aphan pen sitame Dolamara havar kepachingthurponji aphan sitame kuti 5 a-scheme sitame piponlo. Lapu-an scheme dengdet aphi sitame kopi apotsi kedamtang MP kilik ahut Duarbagori constituency angkang along pen BJP atum keremdundetlo pu a-polling tin pen kachetongdun atum pen lamthe chepaklangpon ateng ke Duarbagori constituency angkang along non amat ke thangnat ke development ave lapen ke CPDMK a-road kave lapen rat atum aphan EM mate local MAC aphan phone le chokol sitame phone dengde tik ajok pensi rat atum sitame aning ke-oi keduk ajok pensi kedamtang MP kilik ahut abangke rat atum pen sitame BJP aphan vote jokjedetlo. Lasi BJP kethe ding atum abang out adur abang kachelar abang kenangsotlo. Jongsi out adur chelarle le putangte kedamtang MP kilik ahut keremdun chot kali, kevangsilang MLA lapen MAC kilik ahut abangke BJP atum keremdun paridun pratpo pusi PS pen kachetongdun ameiphu lapen konchunbang atum pen pachinipon. Mena BJP pujon ni lagai kali, Congress pu lagai kali. Dei, non CM sir lo, pen la, ilitum president Timung sir neliphan chini pame. Nelitum RKMS ke sing nang bok la, la. Nelitum si pudun ja. Tuliram Ronghang hemprek han hep pen bisas dei. Ase, nelitum RKMS hemprek han kaba. Hala kita sing nang pen nelitum. Ham nang ja konta. Kendro kan ari ablak lu nang nelitum apa. Did you remember now? Ne kipu amat we are fond of politics in the government politics. Government ka politics solar relation. Mani bala. Ne kipu hame ke bole. Apa bani bole. Bani ma. Non nang tha. Non nang tha. Non nang tha. Amarsing Tisso itum te kelang ta, then, non ke, Orunodoi puna, PM Kisan puna, Self Help Group puna, CM Kisan puna. Aphi manu ke lang lo se, nang longle patta pen lo ni, LSP a, kiman ami pa se, longle patta pen lo, PM Kisan puna, Orunodoi puna, nani longle nang puna, konane herai kechok puna. Nani herai lo puna. Sorkari gaonbura pen a-signature lagi je. Long along ni. Puja hok puja ase pura na bhar sokar ko semua. Netum neta tumyong de. Konane chok dun kule je kong ave. Tole netum to tang ni ya. Mari ma. Lasi non abang ke, konane serai lo puna, Orunodoi puna, PM Kisan puna, de, la, sir kiba, local committee president de kali do, constituency president de kali do, PM Kisan puna, PM sara signature, ile take ke, de lai ma committee de. Now, neli block lo. Hala ingleng ke ibu ke. Mane te hensor ta, kejo kim ta, la patang kon de ke ta percentage ke han. Itu matha lo. Kya na tum siya niya pen to. Ini siya mari bisa ni to kok na han le matha. Mari. Lasi, lahai ba dia ni. Nang ni matha. CPDMK atovar sitame nangselam piponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke thengno pen lamchak chipipon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Lapen ke chu kedamtang election ahut along longle polling station cherso jum hak duk. Lasi kopi pusi kejum ma laso aputhak si nelitum abang ke lam chepachoi. Laso lam chepachoi pensi pini penan theklonglo dak. Emethang among lahai kethan tap kethan phu belek belek alam dolo dak. Lahai ajoine pensi dak monit atum si ka confuse. Mate monit atum menmen kamunthi dam parsik tongte ako masi la vote abang ke jumdetlo. Seta kevangji arni an abang ke latum chingki chethanlo arong arong dam pen. Kopipi si sai angdeng kelong ma kelongle ma. Le je keduk atum PMAY hem pen chenglok, akejoi pen ration card kelong pen chenglok. je Orunodoi scheme pen chenglok achiklo abang, tangka kachethap pen chenglok akaprek kaprek a-scheme kopi pima long ma longle ma, lahai aputhak itum rong kelutji aphansi vang-ikpo. Tangte sir, land patta ke paki pen piji pula? Land apatta abangke lake isi abangke dak ke dak wildlife sanctuary along ke pilongle, forest along le ke pipe, departmental allotment along le abangke pipe seta mane jongsi longle apply pulote dak netum a-committee dolo, la committee, development committee atum si ba local MAC si a-list pipo. Hala seteng pen itum prapjin pen longle patta abang pi aji pen. Tangte sir, hala Rongteke kedam atovar along mane kedamtang apor abang ke ladak PWD grant tanglo, hadak delong dolo seme non. Laso dolo. Dak pen ningkan trip ko bak dolo seme PWD. Pini mo Rongteke pu arong ne dolong pupon long bon. Dolong abang grant-lo, tender kor-elo thamo, engineer a-report ateng. Tangte sir, mo Ring arat pen angka judun hala PMDC ke pu atovar nangli, CPDMK. CPDMK. Pi lo kechengsi si pilo ke. Oh, 48 kilometer, 43 kilometer. Laso atovar abangke World Bank pensi netum kapedeng pon. Lasi la ningkan isi ra chitim bang nang laso aputhak. 2015 kedamtang, 2015 aningkan, Golaghat District Boundary Area Joint Survey, Karbi Anglong pen Golaghat District Boundary Area Joint Survey pado-i pu. Laso alam aputhak nangli. Pado-elo netum, joint survey pado-elo. Sir, sitame theklongledet laso. Netum along do, council. Golaghat District along non ta longle keparlo lason ketheklong. Netum along do, council along vang, gute netum survey pithailo council pen ke. Ante sir, la dering SOPD atovar abang ke. SOPD atovar abang ke jitu niki mo, apang dak polo kethom ne atovar abang ke non tender ko. Ante sir, ladak Duarbagori abang mo pen pulo, mane la tovar kadokave ajoine pensi election ta. La tovar pen kali. Kali, lahai kali. The dak ke jitu ke atovar hala government avepin pen haihepin a-party atumsi ong-uchat dak ke. Chersovet pen. Halatum ke kopilo keklem de. Ha, klem longle lang. Lasi dak netum angbong ke serso kachetonte ba netum angbong serso laso communication gap. Mate netum angbong laso rong ke, laso klarsap la, waidak alam kepontong thekthe apot ajoine pensi serso kekomlo. Lasi netum arong arong dom damlo pulote lahai abang ke ako itum chok. Sir, tangte neli isi alam karju tu. Laxmi Jyoti Sarthe Rongphar arong. Pini anta sorkar ahin pen hang kera pasana beti. Kona Rongphar ha? Sarthe Rongphar arong. Laxmi Jyoti. Jyoti, acha ne, ladak abang ke ne local MAC pen chinglai. De. Chokpo. Borpathar Police Station along kedo raikom sakhi atum pen NH 39 Kakrajan check post along arnivang keton kelang asai kedeng bom apor asonsi kedamtang Vosik niphai 27 arni sitame raikom sakhi atum pen keton kelang lapen kiri kekruk asai kedeng bom apor ahut arni kangsam porphai pho apor Lahorijan nana pen kevang bom ihun Honda i20 raikom sakhi atum pen labangso ahem konglong sitame kiri kekruk asai dengdunsi sapon hom 70 an longponlo. Lapen labangso sapon hom along sitame raki homu mate drugs 1500 lapen tokbor ra pho an longponlo. Labangso drugs labang ke kuti isi an ador doji pusi raikom sakhi atum pen pachiniponlo. Labangso drugs pen kachedang chek abangphu Amir Hussain, Hojai District, Morigaon asor pusi pangthekpon. হয়, আজি বৰপথাৰ থানাৰ অন্তৰ্গত আমাৰ আজি সাতৰাজান নাকা পইণ্টত এখন i20 গাড়ী ইণ্টাৰচেপ্ট কৰা হয়, ছাছপেক্টেড কণ্ডিশ্যনত আহিছিলে। তাৰ পৰা প্ৰায় 90 পেকেটছ, 90 শ্বপ কেছত আমাৰ ছাছপেক্টেড হেৰইন উদ্ধাৰ হৈছে। গতিকে আমাৰ টীমটোত, যিটো আমাৰ ৰেগুলাৰ টীমত আছিলে, আমাৰ গোটেই নাকা পাৰ্টি আছিল, তেওঁলোকে এইটো প্ৰপাৰলি চাৰ্চ কৰে, in presence of independent witness। 90 packet shop কেছত আমাৰ ছাছপেক্টেড হেৰইন উদ্ধাৰ হৈছে আৰু ইয়াৰ প্ৰায় ৱেইট হৈছে প্ৰায় 1 কিলো 5 গ্ৰাম। ছাৰ, বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব ইয়াৰ? ইয়াৰ বজাৰ মূল্য আমাৰ 1 কিলো কিবা এইটো কিলো যিটো আমাৰ 7 ক্ৰ'ৰ মান। ছাৰ, কাৰোবাৰ আটক কৰিছে? এজন ব্যক্তিক আটক কৰা হৈছে, এতিয়া আমি তদন্তৰ ক্ষেত্ৰত নামটো ক'ব নোৱাৰিম। বাকী ইয়াৰ লগত থকা যিখিনি লিংকেজ আছে আমি বিচাৰি থকা হৈছে। আচ্ছা, ক'ৰ পৰা কোনে লৈ গৈছে? আমি জনামতে এইটো লাহৰিজানৰ পৰা। Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.